Un enfant peut soulever une voiture grâce au cric hydraulique. Lorsqu'on actionne la poignée de haut en bas, le système hydraulique applique une pression qui fait progressivement monter le piston principal pour soulever une charge. La poignée permet de faire monter le piston principal en actionnant le cric hydraulique de haut en bas. C'est là que se situe l'assise du cric hydraulique, située au sommet du piston principal et en contact avec la charge soulevée. Il est équipé d'une vanne de libération pour réduire en toute sécurité la charge. En tournant la vanne, on relâche progressivement la pression dans le système hydraulique, permettant à la charge de descendre de manière contrôlée. Il comprend un réservoir d'huile hydraulique rempli d'huile, servant de fluide de travail au système. Le support de la poignée est connecté au piston, formant un levier. La force que nous appliquons, l'acier et le piston principal, constituent le cœur du cric hydraulique. L'huile est pressée dans le piston principal, le faisant monter pour soulever la charge. Autour du piston, il y a un joint d'étanchéité pour éviter les fuites d'huile, maintenant la charge soulevée en place. Le fonctionnement du cric hydraulique est basé sur deux principes, le principe du levier et la loi de Pascal. Le principe du levier stipule que dans des conditions d'équilibre, les forces de chaque côté du levier sont égales. Le cric hydraulique exploite ce principe en utilisant une petite force pour générer une force plus importante. La loi de Pascal stipule que dans un conteneur de liquide fermé, la pression est uniforme dans toutes les directions. Le cric hydraulique utilise ce principe en transmettant la pression du liquide pour soulever et abaisser des objets. Dans un cric hydraulique, ces principes se reflètent dans un système de poignées et de pistons. Lorsqu'une extrémité du piston est soumise à une pression, cette pression se propage dans le tuyau fermé, exerçant une pression similaire sur l'autre extrémité du piston pour soulever et abaisser des objets.